eksperimen campurin slime sama meses. Hah, pakai meses? Asli guys, ini mending buat dimakan sih. Ya udah deh, oke, langsung kita coba. Langsung aja buka mesesnya terus tuangin ke slime-nya. Nah, kalian tahu nggak sih banyak banget yang request ke aku suruh pakai meses. Sampai aku tuh bingung bisa-bisanya pakai meses. Cuma ya udahlah, demi followersku tercinta aku bikinin. Nah, ini tuh ternyata mesesnya tuh susah banget buat nyatu ke slime-nya. Jadi aku coba campurin terus. Nah, ini udah dicampurin sekitar 5 menitan. Ternyata warnanya kayak gini guys. Teksturnya nggak berubah sama sekali. Berarti eksperimen kali ini berhasil. Habis ini enaknya eksperimen pakai apa lagi ya?